Район администрацийӗн ертӳҫисемпе ирттерекен видеоканашлура та ҫураки тӗп ыйту пулчӗ. Михаил Игнатьев Патӑрьел районӗнче пулнӑ май ларӑва унта ирттерчӗ. Пурӗ ял хуҫалӑх культурисем 580 000 гектар ҫинче ҫитӗнтермелле. Кӗрхисене акнисем кӑҫал уйрӑмах пысӑк тупӑш илессе шанаҫҫӗ. Республикипе вӗсем 82 000 гектар йышӑнаҫҫӗ. 2 000 гектар ытларах ҫеҫ хӗл каҫайман. Ку 3%. Ытти ҫулсемпе танлаштарсан самай сахалрах. Улатӑр, Элӗк, Йӗпреҫ, Сӗнтӗрвӑрри, Пӑрачкав, Елчӗк районӗсем ҫеҫ хӑйсен умне лартнӑ тӗллеве пурнӑҫланӑ. Ҫавӑнпа та ҫуркунне ыттисен ытларах ӗҫлеме тивӗ. 320 000 гектар сухаласа акмалла. Вӑл шутра 22 000 гектар ҫурӑ касман ҫӗрсем. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче акӑ сухаласа акакан лаптӑк 700 гектара яхӑн ӳсмелле. Михаил Игнатьев ҫурхи ӗҫсене кӗске хушӑра вӗҫлеме хушрӗ. Пысӑк хӑватлӑ техникӑллӑ хуҫалӑхсене ыттисене пулӑшма, трактор-машинӑна арендӑна пама сӗнчӗ. Май уявӗсем ҫывхарнӑ май тавралӑха тирпей-илем кӗртесси пирки те калаҫрӗҫ ларура. Уйрӑмах ҫулсене юсассине пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Паян ҫул ҫинче куллен 25 бригада, 54 техника ӗҫлет. Палӑртнин ҫуррине вӗҫленӗ, ыттине Михаил Игнатьев ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен юсаса пӗтерме хушрӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗччен бордюрсене сӑрламалла, ҫул паллисене тумалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов, Расиль Мухаметов.